Melagorni Mohonbhog thaithai jagao bisi burum burumno Hangrai ter palaijago. O jagao osti pusilai tongmani bekereng khibi laio, tei twi tukulaio, tei bisi kwtal rogo bo joto dukhu kosto rohorwi kaham tubuthung hwnwi mwtairokni thani khulumlaio. Chini lukuni kogo mangpili kasai phaikha, Mohonbhogni simi koktwma rohornai DK Molsomni phaisingtwi. Lukuni kok nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk song ang haino hai DK Molsom phai sok paijak thik oro, Melagor ni kwcharo, Melagor to Kagrabon kwcharo Mohonbhog para hinjago oro jaga twima o chini Tiprasa rok omo hai kheno siri sitini chiming tabuk swk jora chwng o laibuma no chwng narwkna bagwi chini Tiprasa rok omo hai kheno chwng palai lai phaio. Nugwi mankha na ani ukulukni mangpili rogo ayang rogo nugwi mankha na jotono mwtai atai rwlaijak. Yang baksa twi tubu baikha, baksa mwtai rwlaio, baksa bekereng khiblaio. Ayang bo nugwi mankha na. Yang bo ani, yang jak di. Yang bo nugwi mankha na, yang bo. Jotono aro bekereng khibna baio, baksa khe ba twi tubuna bagwi phaio, poinsi siri. Tabuk thik 6ta bajikha, 7ta bajikha. Hwnkhe chwng tabuk aroni luku bai chini ayang bai kisa kok salaigrana. Hwnkhe Tiprasa rok khna gadi. Do kisa, kisa, kisa jora di. O camera jehetu phaila hwnba. Obo to chwng chini jehetu Tripura hasteni twi buma kotor. Acha, chini twi, saimano. Twi buma. Chwng obono Tiprasa rok tamoni bagwi Hangrai palai? Tiprasa rok tamoni bagwi twi tukuna nang, ai siri siri. Majri khe tangwi tukuya. Oh, tuku. Amno, amno chwng tukugo abo chini bosoro waisa chwng palai phaio, jehetu chini dosa sonton apod bipod kati natwi, thik ade? Kati natwi jate chwng chini sorir saisto susto tongna natwi. Aboni mung chwng chwng tuku. Hwnkhe Hangrai chibing tangwi awan chalai. Do, mono kisa kok sakadi. Do, nwng tamo samung yong? Hangrai o chibing tamni bagwi omo chana, omo chana nang? Awan chana nang? Hangrai wngkhlai to tabo. Oh, jotono mas puila hai wngwi tongo khlai ba abo. Hai khlai puja ro chalai hai ta hino anondo khusi tonglaio haila. Aswkno ang ko yang juga. Hangrai sara le awan chamaya de? Chamano, chana ba toma chamaya, Hangrai sara bo chamano. Hwnkhe twi khe tangwi tukuno nang aswk asiri siri? Oma, puja rwnani khlai ma tikongnai, puja riya khlai to. Baksa to puja riya phan tukugo. Abo to haino jara puja riya phan tikugo, haino ta. Hwnkhe sudu twi tukuna bagwi simi phaina puja rwnani? Puja rwna phaio. Bekereng khibinani na? Bekereng khibinani. Oh, sadu si, sadu. Oh, sadu puja na? Sadu. Do, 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 do. Do, hambai. Hwnkhe chwng teibo lukurok bai chwng twrwk twrwk kok salainai phaidi yang. Puja rwlai tongo. Nwng puja rwna phaio na? Puja rwna phaio. Twi de tukukha nwng le? Tukuya khuko jugalwi tongkho, jugalwi. Omo bai khangkhe twi tukunai. Kwchang no, kwchang glak na bwle? Kwchang ya. Kwchang ya. Nwng bwkha bai no tukunai na bwle na? Mane, muchungya tei tukuya na bwle? Bwkha bai no tukunai. Bwkha bai no tukunai. Hwnkhe lai thangjak bisi kwcham. He, abono khibiwi tabok haino hai bisi kwtal yapri sena bagwi nini tamo bwkha yapri semung tongnai? Bisi kwtal to lai thangkha nini wansukmung, tabok bisi kwtalni bagwi nini wansukmung tamo phainai? Kaham no ma wansugo ta. Kaham no ma wansuknai na, kaham wansukmung kwtal tubunai ta nini bwkhao. Hwnkhe Tiprasa rok tamni bagwi twi tukuna nang aswk aisiri siri? Kubuni bosong rok khe tangwi tukuya. Chini Tiprasa rok khe tangwi tukuna nang? Chini Tiprasa rok de. Chini je ageni je obono twinai palainai ukola hai kheno ma palai lai ta chini Tiprasa rok khe. Siri sitini chim omo hai tabuk se jora omo choli phaimani ta. Ageni rima riti no twi palai lai ta. Awan khe tamoni bagwi abo Pus Songkranti ba Hangrai chiming tangwi chana nangsa. Chini niyom se abo hinkhe chini Tiprasa rokni. Niyom. Siri sitini age ageni. Nin kami khe? Chini kami khe Twiwandal. Twiwandal ni? Oro Oh, twisa o mwtai rang phaimani na? Ibo khe chwng khe monbugo abo proti bosor o ta monbuk Kakraban hai khe phai phai. Oro je twisa o mwtai laimani oro jaga bisi bisar wngkha na? Bisi bisar oro mwtai pujari khlai kha? Bwswk jora? Nini simani mote bwswk jora wngkha na? Ang khe tabuk je mar phaimani ko 10-15 bosor hai rok wngkha ta. 15 bosor hai rok wngkha na? Nini sinimung to siya, saya kho nini mung khe? Ani mung de? Chandra Boli. Hambai. Bini khuktwi chwng khnai mankha. Tamoni bagwi Tiprasa rok hangraio aman chana nang. Tamoni bagwi Tiprasa rok hangraio hwnkhe aisiri siri twi tukuna nang. Bo je saimanmani mote khe bo sakha. Teibo chwng kwrwng kwrwng thaio chwng thangwi salainai lukurok bai. Hambai. Taklai o norok ni je pujari rimani thaio, o twima o thangnai bisini slai taklai bo mohai borok nukjak? Taklai kisa kom se wngkha. Kom. Yang u yang khama besi wngkukha ta. Tirok tak phalai phai pinai teibo phai, phai de tongo. Nukjak na? Jagani onusari kisa kom khlai nukjak ta, aro jaga ke ke ba sujug subida jaga kaham naitugwi thanglai jago ta koi. Norok le oro sudu puja simi dire na bekreng rok khibilai? Aha, chwng oro, chwng khlai Morasing sadu, chwng khlai Morasing ba chwng puja simi ru. Puja simi ru na? Chwng khlai puja bali simi ru bukbai ta. Hwnkhe jara o noita rok hwnkhe ba kata sira khlai o borok bo. Borok bo bekreng rok khiblai o hai khlai lai o kata sira khlai o borok bo. Borok borok ekta niyom. Bisi kwcham to lai thangkha. Bisi kwcham to lai thangkha. He, deba? Tei bosor kwtal. Acha, bisi kwcham to lai thangkha. Nini wansukmung je bisi kwchamo tabok bisi kwtal phaikha. Bisi kwtalni bagwi nwng tamo plan khai, tamo wansukmung phainai nini bwkhao? Nini tamo yapri kwtal sena muchung bisi kwtalni bagwi? Bisi kwtalni bagwi to jotono yapri kwtal sejaibo agok sana bagwi ai unoti wngna bagwi ye ai unoti khlaima puja bali rwo. I taklai sle tei khali rogo tei sobol khlai ton hai ta hano. Bahai khlaina chwng puja bali rw phai ba. Chini obo Manas keba Manas khlai thango. Taklai sle khali rogo teisa unnoti wngthun hai rok khlaina Manas khlai thango. Bisi kwtamo to nwng wansuk, je wansukmani lai paikha, lai thangkha. Paikha, lai thangkha. Nwng je buino tatal sama rok tongo kisa misa. Hai de? Jotoni bwkhao no, jotoni obo no ukono no bisingo no buino dalar bwsao pap rok khlaio. Abo nwng twi tukukha. Twi kukha ang, twi kukha. Buino je pap khaimani tatal tatal sama rok no abo khibi rw paikha na bole. Abo kosok, kosok rw paikha tei. Wng thang ton hai. Abo bwkha kwtal. Bwkha kwtal ma khlai tongo. Nwng ta o bisi kwtal no tei nwng tamo wansukmung phainai nini bwkhao? Tamo, tamo plan khlai? Wansukmung khlai bwskango teibo ai unnoti wngthun ba teisa sobol wngthun, o hai ne wansukmung, abo khlai ani bagwi tago. Nini nini poribarni bagwi ta? Ani songsarni bagwi tago. Hwnkhe nini mung to swngya kho, nini mung khe? Ani mung khe Krishna Podo Morasing. Aro nini na? Acha, acha. Hwnkhe hambai yongno belai khe. Da, da, da. Chwng abo u ageni chini ama babuni sakchwngni hoite rima riti hinwi nai. Chwng abo bosoro waisa wngko iro Gumoti o phaiwi nai puja maro. Abo bo jaga kwlai bo? Tabok bo twima bo? Twimani thai mung? O jagani mung? Ko chwng twima hinwi nai hino ta. Gumoti hinwi nai. Gumoti. Tiprasa rok hangraya chiming tamoni bagwi amani chana na? Abole ang tai samaliya. Tiprasa rok hwnkhe awan chana nango abo. Hangraya chiming tamoni bagwi phai sisiri tei turo nang? Abo bosoro waisa. Bosoro waisa? Chwng je siwi phaimani. Bosoro waisa? Bosoro waisa abo hangrai hinwi nai. Chwng ma twi kugo awan ma chao. Khe bekereng khibimani khe bekereng no khibinai no? Chwng bekereng khibnani chini abo kwrwi. Chini abo niyomo kwrwi ta bekereng khibjaknai. Chwng hwnkhe puja rwjaknai simi Ganga puja hinwi nai maro. Acha, acha. Oro jaga puja je choli phaimani tabuk se jora bwswk bisi rok wngkha na, bwswk bisi rok wngkha na oro? Bwswk bisi abola ang tai samali ani je simani jora. Tei ang siwi phaikha. Abo tai u age age no hoite abo tai bwswk jora tei abola ang siya. Emne khe nini anumanik nini koi bosor oro puja rwi phaikha? Ang wngkha 5-6 bosor. 5-6 bosor hai. Age bo oro no rwlai phaimani na? Ro, ero no. 50 bosor rok laini kha, 100 bosor laini kha bai na? Lai khana toma lai yang nai abo ani jora twi tang je sima jora twi aswk wngkha hwnkhe tei ani ama babu ni sakchung jora twi rok twi to wngwi phai khana. Borok le bahai thangnai bisi ni slai taklai borok bahai tabok o taklai twima o mwtai rwnai rok. Taklai kisa kom wngkha, Dumbur thang baijak. Dumbur thang baijak. Aboni bai kom khe nukjak khana. Thema tai kisa bango hai da? Bango. Oh. Taklai kisa kom wngkha. Nwng saimaliya, mane exactly kahai saimaliya na answer. Tiprasa tamni bagwi awan chalai, tei tukuna nang, puja rina nang, abo nwng saimaliya de kaham khe. Ang tei aswk kaham khe saimaliya. O je ani okra rok tongo, borokno swngdi. Ang tei aswkno saimaliya. Sangrai palina nangmang hwlai chwng hwlai ageni rimari de twi nai. Okra chakra no tikurui hokurui nai, er pore chwng jugala goni phainai twima songurnani ma phaio. Hwnkhe chwng rimari tei awan thaiwang khlai nai, horo awan thaiwang khlai nai, er pore okra chakra no charwi kharwi nai, khulumo, khulumkha khe hwnkhe okra chakra chwngno asibad rwo, er pore khe chwng twima songurna phai dago. Abo bo twima kwlai, abo bo andar. Ibo Dumburni twima yaphang kwlai kha ta. Dumburni twima yaphang kwlai na? Twima Dumburni. Bisi romwi bwswk, o ma, ibo onek durgo din obo bisi abo age dangwi ma dangwi phani soitoni kokni jorani. Kam, iro lukurok samung humung rw phaio. Tito khlai laio. Chini Tiprasa rok Khangraio sining tamni bagwi, tamni bagwi awan chana nang? Ugule ko bosoni ekta guri phaimani terni hinwi nai awan thaiwang khlai laini chalai nang nunglai nang ta ko hiya okra hi kubun sal rogo chai mano, chai man phano tubui terni din rogo chalai mankhlai ba hamkugo hai ta hi. Bosoni ekta guri phaimani mura muri bai guri phailaimani jotono chwrai khonai malai le suba thaiwa malai laimani abono ma tongthok chathokni bagwi abo awan thaiwang khlai lai ta hano chamung nung khlai lai ta ko. Tiprasa rok Khangrai tinini salo, tinini o phungo. Ugule. Tamni bagwi tei tukuna nang? Ugule titoni bosor guri phaigle chwng tito tiguk lai kha ta ko bosor sesni. Yang ma Khangrai, o Pus Khangrai, er pore ma Khangrai tongo. Duita din tongo chini.